Te faatalofa atu i le maimoaga o le atunuu i lenei itula afiafi o le aso Gafua lenei, ia, lona aso 28 o le masina lenei o Aperila, lea ua lamalama faaiu ia lenei foi masina i tiute feau ma galuega e pei ona feagai ai lo atunuu. O le amataga lenei o lenei vaiaso, lea ua tatou pai mai ai le tatou folauga ma le tatou savaliga, ae i Samoa nei lava ia lea ua toe 20 minute ona tatou faasalalauga nei le fatu o le taulaga i Apia. Ia, o ni nai tala o taoto foi ma ni mea na tutupu i le faaiuga o le vaiaso, aua lau maimoaga Samoa. O lo o faapena ona alaala ma papaaao i atunuu mamao faapea foi so o se tafa o lo o faapena ona maua mai a tatou faasalalauga i le tautua ma le auaunaga lenei a lau Samoa Entertainment TV. E muamua atu mai le tulaga o le tala o le tau, na matuai loga ona aasa le la e pei ona i ai lenei aso, mai lava i le faaiuga o le vaiaso i le tuanai foi o le tulaga o tau o timuga ma le mamafa o timuga na palasi lena vaiaso, amata mai loa i lenei vaiaso i le faaiuga o le vaiaso seia oo mai i le aso lenei, na matuai loga lava ona mamafa le susulu o le la. Ia, ua talafeuga foi i tiute feau ma galuega o lo o faapena ona galulue ai lo tatou atunuu. Ae nisi o tatou tala mai le faamasinoga lenei aso, sa molimauina i luma o le faamasinoga lenei aso ia le valaauina ai lea o le mataupu a le alii e suafa ia Edward Fanueli. Mo le silafia o le tagata lenei e suafa ia Edward Fanueli o se former policeman po o se tagata sa tautua i le Matagaluega o Malu a le Malo. O lo o tuuaia i le moliaga o le fasi o le tagata faamoemoeina le murder, lea nei o maliu pe na te faaaogaina ai se laau malosi e faaoo ai le maliu i se tasi o tamaitai leoleo. O le faalavelave lea na tupu tonu lava i le vaveao o le Kerisimasi i le tausaga 2022. Faisi mamao, faisi leva, peitai ane, o le aso lea na valaauina ai ma faatulaga i le faamasinoga ia le aso o le hearing pe suesueina ai molimau i itu e lua, le gata o molimau a le itu a leoleo ae faapea foi molimau a le o lo o tuuaia. Ae na tulai, e le i mafai ona tulai ia le afioga i le Ia Taua Terry Brown, o le loia lea o lo o tulai mo Edward Fanueli, peitai na tulai ia se tamaitai loia suafa ia Kata Seiuli, o ia lea lea na fai ma sui o loia le o lo o tulai mo le alii o Edward Fanueli, ma ia talosagaina ai se taimi faaopoopo faatinoina ai le suesuega ona o lo o i ai tuatuagia loia ia atoa ai foi ma fuafuaga o le malaga i atunuu mamao. Teena e le afioga a Fepuleai Amperesa Roma ia le talosaga a le tamaitai loia e pei ona folasia i luma o le faamasinoga. Mafuaaga, saunoa le afioga a Fepuleai Amperesa Roma o ia o le faamasino, faamasinoga maualuga, ua savali i le 2 tausaga talu ona maea ona tupu le faalavelave lea, peitai ane lea lava e le i mautu le tulaga i le mataupu lenei. O lea la ua poloaiina e le faamasinoga e toe valaau le mataupu lea taeao, a ua poloaiina e le afioga i le alii faamasino, le alii loia le Ia Taua Terry Brown, e tatau ona tulai i le mataupu lenei lea ua toe tolopoa i le aso a taeao. O lo o teena e le alii o Edward Fanueli ia moliaga e pei ona ia faaoo ai le maliu i se tasi o tamaitai sa avea foi ma loia i lea taimi na tulai mai le faalavelave. Ia, e pei ona faaaogaina ai ia le laau malosi e le ituaiga le pistol, ia, lea na faaoo ai le maliu. Se isi o tatou tala mai le faamasinoga, le aso foi lea na faatulaga i luma o le faamasinoga ia le mataupu i le susuga i le faafeagaiga le EFKS sa vaaia le Faga, le susuga ia Clay Tofilau. Lea ua faatulaga i le faamasinoga ia le aso 13 o le masina o Oketopa o le tausaga lenei, o le a suesueina ai foi mau e faasaga i lenei mataupu. O le mataupu o lo o tuuaia ai ia le susuga i le faafeagaiga e pei ona momoli atu ai e nisi o lana ekalesia, ia, ua faaulu le tagi i luma o le Ofisa o Leoleo, ua faaaoga faasolitulafono e le susuga i le faafeagaiga ia tupe a le ekalesia e aunoa ma se maliega, e aunoa foi ma se ioeina. I taualumaga ma faamaumauga o le itu a leoleo i le mataupu lenei ina ua fesiligia, lea o lo o maua ai faapea o le siigamai a le faletua o le susuga i le faafeagaiga, lea na faaaogaina ai e le susuga i le faafeagaiga ia Clay Tofilau tupe a le ekalesia. Tuuaiga la e 5, 5 moliaga a le itu a leoleo e faasaga i le susuga i le faafeagaiga. O le tamaitai a loia Leota Timaleavai, o ia lea o lo o tulai mo le susuga i le faafeagaiga ia Clay Tofilau i luma o le faamasinoga. Nisi na mataupu tele lea sa valaauina i lenei taeao, ia tele lava mataupu tau soligatulafono, peitai ane, nisi na mataupu tetele lava sa valaauina i luma o le faamasinoga le pei ona tuuina atu ai se tala otooto mo le maimoaga ma le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Le isi a tatou tala o le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei na faataunuuina ai ia tulaga o suega siamupini o taumasaga fanau aoga o se tulaga na molimauina le matagofie o lea faamoemoe e pei ona matauina ai, ia, e le faigofie au o le motu tele i Salafai po o Kolisi Maualuga i le motu tele i Salafai lea na masii mai sa molimauina le tulaga maualuga o le latou faatinoga. I le vaega o le under 14 boys, lea na manumalo ai ia le Kolisi o Avele, ia Kolisi o Avele lea na sailia le siamupini ma le Kolisi o Don Bosco mai le motu tele i Salafai, manumalo ia Kolisi o Avele i lea taaloga i le under 14 boys ma ua siamupini ai nei Kolisi o Avele. I le vaega o le under 14 girls, ia, lea na sailia ai e le va o le Ituatane, Kolisi mai le Ituatane ma le Kolisi mai le Leulumoega Fou. Le iuga o lea taaloga na manumalo le Kolisi o le Ituatane ma ua tietie atu ai la le ipu foi o le siamupini i le vaega o tamaitai laiti i le motu tele i Salafai. O nisi o tatou nisi o tatou taaloga o le under 16 na feiloai ai foi ia le au o le Kolisi o Ituatane ma le Kolisi o Nuuausala i Apia nei, lea foi na manumalo ai ia le Kolisi o Ituatane. Ia, i le under 16 boys po o tama mafiololo, ia ma ua tietie atu ai foi lena ipu i le motu tele i Salafai. Ae le vaega o tamaitai na feiloai ai foi ia le Kolisi o Ituatane, teine feololo, ma le Kolisi o Aana manumalo ai foi ia le Kolisi o Ituatane i le taaloga lea, ia ma ua tietie atu ai foi lena ipu i le motu tele i Salafai. See mai loa le vaega o tama ma teine matua le under 18 boys, lea na manumalo ai foi ia le Kolisi o Wesele i le Vaula, ia i Tumua nei i le la taaloga finau ma le Kolisi o Palauli, ia ma ua nofo ai la le ipu lea i lenei foi vaega matua i Upolu nei. I le vaega o tamaitai na feiloai foi pe na sailia le va o le Kolisi o le Vaula, le under 18 girls, ia, ma le Kolisi o Ituatane. O le uga o lea taaloga manumalo foi le Kolisi o le Vaula ma ua nofo ai. I le matau ai la tatou polokalame, tolu ipu ia ua faimalaga atu i Savaii, tolu ipu ia ua nofo nei. A o se tulaga maoae pei ona i ai le faatinoga aua mai Kolisi ma tele i Salafai, le tulaga maualuga le faatinoga o le taaloga, aemaise le tulaga lava le malosi lea na faatino ai le taaloga. Ai mai le Matagaluega o Leoleo, o le faaiuga o le vaiaso sa faasalalauina ai i luga i le itulau o le Matagaluega o Leoleo le tausailia lea o se tamaitiiti 14 tausaga mai le afioaga o Lalomauga, lea na gata le vaaia le latou aiga i le taeao o le Aso Toonai. Peitai ane, na sailia ai loa ma logo atu i le Matagaluega o Leoleo mo le fia maua i se fesoasoani. Ae lea ua toe faailoa e le Matagaluega o Leoleo, o lea ua toe maua lea tamaitai, ae o lo o faatino sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo ona o i ai nisi o aafiaga po o nisi o faiga faasolitulafono lea na aafia ai ia le tamaitai lenei. Ae i nisi la o tala salatua, nisi o tala salatua sa faapena ona, o le uiga o lau faamatalaga o nisi o tala salatua, o ni tala sa faapena ona maua mai nisi o le aiga, ia, ma faasalalauina foi e nisi o alaata faasalalau. O lea ona maua ai e faapea na maua atu lea tamaitai o saisai ona lima ma saisai ona vae. Mafuaaga lena o lea na faamaonia mai e le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Auapaau Logotino Filipo, le faia ai lea o sailiiliga ma suesuega a le Matagaluega ina ia saili tonu le mafuaaga ma faiga faasolitulafono e pei ona aafia ai lea alualu toto 14 tausaga. Ioe, e le laitiiti ma e le māmā lea faalavelave ma lea foi faafitauli e pei ona ripotia e le aiga, ia ma maua mai foi faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo. Nisi nei o faalavelave o lea ua tulai mai i lenei vaitau. E pei ona silafia, o lo o i luma le Faamasinoga se tasi o mataupu lea o lo o tuuaia ai se tasi o alii o se ave taavale laupasese laitiiti o lo o aafia foi i se faiga faasolitulafono i se tasi o tamaitai 15 tausaga. Ioe, 15 tausaga na ia pikiina ma le faamatalaga o lo o poloaiina mai o ia na tuli mai ia ia i le faatonuga a lona tama e piki atu ai. Tolu aso sailia ma ua mulimuli ane, ia ua tuu pe pa lafoai le tamaitai i le tasi o vaega faasao o le Malo po o vaega o lo o i ai ia vaega o togalaau a le Malo. Lea la na o lo o i ai le polokalame a le Nei tene titi o lo o taofia i le pokalame a le toomaga mo e puapuagatia, ia ma tausia ai ma vaaia faalelei ai. A o nisi o gaoioiga sa faatino ai, e le gata ina faatino nisi o sauaga matagā i le tene titi, ae oo foi i lona lauao na fele na oo i ai le tafi pe na uti e le tagata lenei e lauao o le tene titi lenei, e pei ona i faamaumauga i luma o le faamasinoga. O le foi i le tatou pokalame ia le suafa o lea foi alii, o se tagata sa malaga i galuega faavaitaimi, peitai ane, ia agai mai ma feluai lana taavale laupasese, taxi, ia o i ina lea na tupu ai le faalavelave. Lea la e tai foliga tutusa ma le mataupu lea, lea o lo o aafia ai foi ia lenei foi alualu toto po o lenei foi tene titi. O lea la ua faaauau suesuega a le Matagaluega o Leoleo e saili ai i latou sa i tua mai o le faatinoina foi o lea gaoioiga faasolitulafono. O nisi na mataupu ogaoga lea o lo o tulai mai i totonu o le tatou atunuu i Samoa nei, lea o lo o i ai ia sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo. Atoa ai la ma se tasi foi o alii sa maua faamatalaga mai le Komesina o Matagaluega o Leoleo, o ia lea sa i ai i le vaega, ia po o le kengi foi lea i totonu o Niu Sila o le Mongrel Mob, lea la na tau sailia e Matagaluega o Leoleo ona o nisi o faalavelave sa tulai mai le malae vaalele, lea na faapena ona faaaogaina ai se laau malosi sa faapāpā ai. Ia, ae o lo o tuuaia foi le alii i le se tasi foi o faalavelave i ina i le afioaga o Vailoa, tausaga na se i mavae atu nei, atoa ai ma le masalomia i se aafiaga o se tasi foi o tamaitiiti 20 tausaga lea na lavea i le ututau po o le laau malosi i ina i Sinamoga. Lea la o lo o faapea le faamatalaga a le Matagaluega o Leoleo, o faalavelave uma ia, lea o lo o aafia ai le alii la lea, ia, o toese tuuga, tuuaga, toese tuuaga. Peitai ane, o lea la na taofia mai e le leoleo ina ua sailia ma faasalalau ata, mulimuli ane taofia mai e leoleo mai se osofaiga a leoleo se tasi o faletalimalo i nai Suesega. A o lea la ua fai le tagi a le alii lea e tauala mai lana loia, o Nasa Iuni Sapolu, ia, faapea ona faaoolima le Matagaluega o Leoleo ia te ia. Molimauina la, ia, se talatalanoaga foi ia ma le afioga i le tamaitai loia, lea na taua e le tamaitai loia, o lo o i ai manuaga i foliga o lea foi alii, ia, e pei ona masalomia ai na faaoolima ai le Matagaluega o Leoleo. Ia, ae o se mataupu e le faigofie, tau foi ma le Matagaluega, ioe, tau foi ma le Matagaluega latou, ua leaga sa faasalalauina le Matagaluega i le mamalu o le atunuu ina ia nofo ma le faaeteete, e le faigofie ia le solitulafono lea e aafia ai ia le taulealea lea, ma o lo o i ai le masalomiaga o le Matagaluega o lo o faaaupegaina lea foi taulealea ma feluai i nofoaga faitele ma luga o le alatele. Ia, e faamalo atu foi i le Matagaluega o Leoleo latou ia, e le tuuaia foi le latou pitolaau. Aua a na leai le pitolaau a le Matagaluega o Leoleo, lea taumafai atili ina ia faasaogalemu ma faasologa lelei foi le atunuu. Ia, se mea manu tatou e tatou te fetaiai lava ma faafitauli ma faigata, aemaise o le saofaaafia mai o le soligatulafono lea ua i totonu o le tatou atunuu. O le vaega mulimuli o le tatou pokalame, o le faaiuga o le vaiaso lea sa faatino ai se tasi o maketi e le Faalapotopotoga o le Aufaifaatoaga Faalenatura. O le uiga o le faamatalaga faalenatura, o i latou ia latou te le faaaogaina ia ni vailaau ia e faatino ai ia tulaga foi lele e tinei ai le vao faalenatura. O le whipi i le tauga faa-Peretania, lea la sa faatino le latou lava maketi i ina i se tasi o faleia i ina i le maketi i Fugalei, maimoa mai le tulaga o le latou maketi. A maea, ia ona e silasila mai maimoa mai lea ia i se faatalatalanoaga po o le interview ma le faauluuluga foi o le vaega o le maketi, pulega o le maketi a le faalapotopotoga lenei, ia i se tulaga talaotooto foi e pei ona i ai le faalapotopotoga, ia ona toe taliu mai lea e taualuga atu ai le tatou pokalame lenei itula afiafi. Maimoa mai. O i ai se faailoga ua tapenaina e le tatou ofisa mo le fai faatau e tele lana faatau e amata mai i le $100 agai i luga. A faapea e i ai se tagata ua $100 lana faatau agai i luga, logo vave mai le tatou ofisa, ia ia fai atu i ai le tatou meaalofa lea i le tatou faatau. E le gata i lena, ia faailoa atu foi, o lo o i ai le itu i sisifo i o, o lo o i ai a tatou laulau ma nofoaai, ua tapenaina lelei, ia, a uma ona fai lau faatau, ia ona e susu atu laia lea e taumafa ai o ia lau taumafataga. Ai ma le foe lenei taeao. Ia o le tulaga o le tatou maketi e pei ona e faafesiligia. Ia o le maketi nei a le Faalapotopotoga o Tina ma Tamaitai Fai Pisinisi Tau Atiae, ia po o le Women in Business foi i lona faa-Peretania, po o le WIBTI foi i le faapuupuuga, ia ma tatou faifaatoaga faanatura i totonu lava o si o tatou atunuu o lo o i lalo o le matou faalapotopotoga. Ia o lenei faamoemoe, ia e tasi lava i le masina ona faia le matou maketi lenei faapitoa mo faifaatoaga uma. Ia e omai ai latou e aumai a latou fua faaleleaga, le gata i na o laau toto, o meaai Samoa o seasea maua, ia faapena foi ma tatou mea taulima pei ona i ai i totonu o tatou fale ia nei. Ia o le avanoa nei e fai ai le tatou ofisa, ia e faatau ai a latou oloa, ia e faatauina aua lava se tupe maua a le aiga. Ia le gata i na, ia e faalauiloa atu ai foi le tatou faalapotopotoga ma ana galuega ia o feagai ai ma i latou. O le faalapotopotoga lenei o le aufaifaatoaga latou te le faaaogaina le vailaau foi lele pe sao pe le. Ia, saolele lava i saunoaga, o le tatou faalapotopotoga lenei o le faifaatoaga faanatura, e le faaaogaina i ai ni vailaau, ia po o ni faalelei eleele, ia o pei o le tulaga lena. Matagofie le sui auai o le faalapotopotoga. Ia, ou te iloa le fuainumera ia le matou faalapotopotoga i le taimi nei ua latalata i le 700+ le aofai o tagata o lo o ia i totonu e aofia i ai Upolu, o sa tatou motu tele i Savaii, ia faapena ia le motu o Manono Tai ma Apolima Tai. O a ni faamanuiaga o lea o lo o maua e le aufaifaatoaga lea e i ai i totonu o le faalapotopotoga? Ia, o tulaga o faamanuiaga, pei ona e fesiligia, ia, e tele lava ni faamanuiaga o lo o faapena ona fesoasoani ai le tatou faalapotopotoga mo nai o tatou faifaatoaga nei mai alaalafaga uma o lo o auai i totonu. Ia, o nisi nei o faamanuiaga, ia, e le gata i a latou mea faigaluega, ia, o nisi taimi o laau toto, ia, o nisi taimi ua mafai ona agalelei atu foi le ofisa i tulaga o tatou tane vai, ia le gata i na, ia o tulaga o tatou poloketi e auai i latou aoaoga ina ia faaleleia ai pea le tomai, ia ma le agavaa i le faatinoina o faatoaga, e le gata i Samoa nei ma e togaa atu i nisi taimi i faamanuiaga e maua mai i tatou poloketi i atunuu mamao. E le gata foi na o faamanuiaga o tulaga o aoaoga ina ia iloa le faifaatoaga ona faataua lana tupe maua, ia ma sefe faatatau i taimi foi ia ua manaomia tele ai le fesoasoani a o lo o i ai se mea e tagolima ai. E pei o nai aoaoga na o lo o faapena ona mafai ona maua ia ma faamanuiaina ai foi ia tatou faifaatoaga. Ou te iloa la e maimoa mai nisi foi o le atunuu e le o mafai ona maua lenei avanoa e resitala ai. E mafai ona e saunoa o tapuni po o la e tatala faasoloatoa le va pe afai e fia resitala se.